Nyob zoo rau peb cov ntseeg txhua tus, kuj zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li uas kuj rov qab tau los ntsib peb txhua tus. Es kuj zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li. Kuj ntev ntev kawg nkaus li lawm uas kuv kuj tsis tau los ntsib peb cov kwv tij ntseeg nyob rau hauv huab cua no thiab. Ces ntawm hnub no kuv kuj zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li. Nej puas tseem noj qab nyob zoo thiab puas tseem ntsib txoj kev kaj siab lug? Yog ntawd cov ntseeg txhua tus, yog ntawd hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus rau peb. Yog li ntawd, nej puas tseem ruaj siab hais tias Vajtswv yog tus uas coj nej txoj hau kev thiab? Yog li ntawd hnub no kuv los qhia Vajtswv txoj lus rau peb, kuv yuav qhia hais tias ruaj siab tias Vajtswv yog tus coj kev lossis Vajtswv yog tus uas coj txoj hau kev. Cov ntseeg tias nej muaj Vajtswv txoj lus thiab, ntawm peb los nthuav saib nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 3 nqe 5 txog nqe 6 hais tias, cia siab rau tus Tswv kom kawg koj lub siab lub ntsws, tsis txhob cia siab rau koj tej kev txawj ntse. Txhua yam uas koj ua, koj yuav tsum nco ntsoov tus Tswv, nws thiaj yuav coj koj taug txoj kev uas tseeb. Yog ntawd tus ntseeg, ib tug ntseeg yuav tsum tso siab rau Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus coj txoj hau kev tiag. Yog tus uas nws pheej cia siab rau nws tej kev txawj ntse thiab cia siab rau nws lub tswv yim xwb. Tus uas mus qhov twg lossis mus rau txoj kev twg nws cia siab hais tias nws muaj tswv yim thiab nws yuav mus tau, ces ib hnub twg nws yuav yuam kev. Yog nws pheej cia siab rau nws tej kev txawj ntse xwb, thiab nws mus khwv nyiaj khwv txiaj rau qab roob qab hav lossis nws mus rau qhov twg, mus rau rooj teb twg, yog nws tsis cia siab rau Vajtswv thiab tsis thov Vajtswv coj txoj hau kev no ces nws yuav mus yuam kev thiab mus tsis yog qhov tseeb. Ces qhov no Vajtswv txoj lus thiaj qhia tseeb hais tias cia siab rau tus Tswv kom kawg koj lub siab lub ntsws, tsis txhob cia siab rau koj tej kev txawj ntse. Txhua yam uas koj ua, koj yuav tsum nco ntsoov tus Tswv, nws thiaj coj koj taug txoj kev uas tseeb no. Yog li ntawd tus kwv tij ntseeg, koj puas tseem cia siab hais tias Vajtswv yog tus coj koj txoj hau kev thiab? Thaum peb nyuam qhuav ntseeg Vajtswv, peb yuav txhawj txog peb lub neej yav tom ntej hais tias peb yuav ua lub neej ntseeg Yexus li cas. Vajtswv tus dej siab rau peb lub neej yog li cas? Vajtswv puas yuav ua tus coj peb tiag tiag? Vajtswv cog lus yuav ua tus coj peb lub neej, yog peb tso plhuav peb lub neej rau Vajtswv, Vajtswv yuav coj peb mus rau qhov zoo, rau qhov Vajtswv paub txhua yam uas peb theem tsum. Nws yog tus txawj ntse tshaj plaws li, nws muaj hwj chim thiab nws nplua nuj, nws yuav muab yam zoo tshaj plaws rau peb. Peb yuav tsum tau cia siab rau nws. Yog hais tias peb tsis cia siab rau nws ces txhua yam uas peb ua, peb yuav tsis tau koob hmoov li. Tsis tau koob hmoov ib zaug li, peb tsis cia siab rau Vajtswv na. Peb tsis cia siab rau Tswv Yexus ces peb yeej tsis tau koob hmoov ib zaug li rau kwv tij ntseeg txhua tus. Yog hais tias peb xav kom peb tau koob hmoov tiag tiag, peb yuav tsum tau cia siab rau Vajtswv tiag tiag. Yog li ntawd, cov kwv tij ntseeg, kuv ntseeg hais tias nej cia siab rau Vajtswv thiab Vajtswv yuav coj nej taug txoj kev uas tseeb. Yog li ntawd peb tshawb saib ntawm Paj Lug tshooj 3 nqe 5 txog nqe 6 seb nws muaj yam zoo li cas. Yog li ntawd, kuv yuav muab ob lo lus no hais tias peb yam uas lossis peb nqe Vaj Lug Kub no hais kom peb yuav tsum tau ua dab tsi. Peb yam no yog cia siab rau tus Tswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg koj lub dag lub zog. Tsis txhob cia siab rau koj tej kev txawj ntse, thiab koj yuav ua ib yam dab tsi, koj yuav tsum nco ntsoov Vajtswv, nws thiaj coj koj taug txoj kev uas tseeb. Peb yam no koj yuav tsum nco ntsoov, nco ntsoov rau koj lub siab. Vajtswv thiaj coj koj taug txoj kev uas tseeb tiag tiag. Cov ntseeg, kuv ntseeg heev cia siab hais tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej, cov ntseeg txhua tus. Yog li ntawd, cov kwv tij ntseeg, kuv ntseeg thiab cia siab hais tias Vajtswv hlub nej kawg nkaus li. Vajtswv tsom kwm nej, Vajtswv tsis cia nej ntsib txoj kev txom nyem li. Yog hais tias nej cia siab rau Vajtswv, Vajtswv yuav coj nej taug txoj kev uas tseeb tiag tiag. Yog li ntawd, cov kwv tij, peb mam li sib ntsib dua. Thov Vajtswv foom koob hmoov nej txhua tus.